Bienvenidos! Welcome to you all to this new lesson. Let's review all the words we have learned in our previous lesson. Repaso, review. La comida. El pan. El arroz. El huevo. El pollo. El cerdo. La carne. La carne de vaca. El pescado. Las verduras. La cebolla. El ajo. Las frutas. La manzana. La plátano. La piña. La zanahoria. La fresa. La bebida. El té. La leche. El miel. Azúcar. El café. El tomate. In this lesson, we are going to learn animals, the names of animals in Spanish. Los animales. Try to pronounce after me. Los animales. Los animales. Animals. El gato. El gato. El gato. Cat. El perro. El perro. El perro. Dog. El pájaro. El pájaro. El pájaro. Bird. El elefante. El elefante. El elefante. Elephant. El león. El león. El león. Lion. La tortuga. La tortuga. La tortuga. Turtle. El tigre. El tigre. El tigre. Tiger. El caballo. El caballo.
El caballo. Horse. Most of peoples are confused in cabello and caballo. El cabello means hairs. El caballo means horse. La vaca. La vaca. La vaca. Cow. El cerdo. El cerdo. El cerdo. La oveja. La oveja. La oveja. Sheep. El oso. El oso. El oso. Bear. El pato. El pato. El pato. Duck. La mascota. La mascota. La mascota. Bird. El conejo. El conejo. El conejo. Rabbit. La serpiente. La serpiente. La serpiente. Snake. Repaso. Let's review all the words we have learned in this lesson. Let me tell you, this is a Spanish beginner course, a Spanish basic course. So these all are the words, very common words. Let's review these words. El gato. El gato. El perro. El pájaro. El elefante. El león. La tortuga. El tigre. El tigre. El tigre. El caballo. La vaca. El cerdo. La oveja. El oso. El pato. La mascota. El conejo. La serpiente. Felicidades. Congratulations. Review all these words again. Felicidades.